Trump Gives More 1.6 Dólares Billion To NASA Put Humans On temu In 2024 16 Mai, 2019 NASA Asset To Put Humans On temu In 2024 Canjetia Financial Boston Next Year NASA Announces Return To temu For The First Time In 50 Years um manzoni tem um anilbade também de mentes, NASA adicional US 1.6 billion in t fiscal e arov 2020 in ponto tu US 21 bilhões ao reade destinei fortes space espaço anuncie de seditis presidente Donald Trump, mai 13. Trump reporter te de via Twitter, under my administration, very restoring te a NASA to Greatness and very going back to temum, um tento Mars em updating me to include more use 1.6$ billion so we can return to space in a grandiose way. The amendments a proposal for new ver, NASA viu not receive the money until Congress, which has the power of money, officially The extra 1.6 dólares billion vas create de Telpnaza put the astronauts near the lunar south polling 2024. An ambitious goat vice-president presente PENCE presented IN March. Before it's announcement of pence, the agency VAS working for a lunar landing with crevat TE end of the year 2020. Disponering mission will help a lasting and sustainable human presence to the moon, NASA oficial said. The additional funds will make a big difference, but more infusions of money are still in the future, said the of the agency, Jim Bridenstine. This additional investment, event to make clear, is an payment of NASA's effort to land Monson bi 2024 Intercomingers, veio nee de adicional fundes, boutiques exaguda moente monte lias sus to toleavem na veristrom put sus onte patov of em in futuri. future cash increases creases nee to be greater tanto is 1.6 dólares billion e a de comparing ter fundin requerimento stable curve tened start love viu we'll rise more and more and tem go back da um again. The amount of 1.6 dollars billion does not come from anniversary in NASA dividends team said noting that the not agency program would have to further to make it possible to increase funding NASA is note at read to disclose a total cost estimate for the moon landing fort vis briden team said view be calia Artemis in Greek mythology Artemis is vin sister of Apollo and the god of temun. But e rolé de outros rumores táticos e agências seguindo os 8 dólares bilhões aéreos for Tenet fevereiro. Hits not even close tweet, de destino e Nas revolves around as planas revolveram onde as mal-orbitais passes ontem um lê de gata e vale, visto que os servidores apivotam fortes monedas e crevam les na sua face. Só mil teses viu bem a de bispa ser chips built bi private companies. Several Companies, including Jeff Bezos Blue Origin, are developing platforms that could help NASA's efforts. And these Fortes will not end on NASA's 6th closest neighbor as starting point the and to a proving ground for the agency can learn what to bring people to the final destination, Mars.